Asina Señor bo Kreador ta bisa, No tene miedu, pasobra ami a redimí bo. Mi a yama bo na bo nòmber, bo ta di mi. Ora bo ta pasa dor di awanan, lo mi ta ku bo, i dor di riunan, nan lo no lastra bo bai ku bo. Isaías 43, versíkulo 1 i 2. Laga nos resa. Señor Hesus, mi bida ta hogando. Mi ta pasando den asina tantu prueba un tras di otro. E awanan brutu ta lastrando mi bai kuné. Mi ta sinti ku mi bida ta hogando i mi no por mas. Mi ta serka di entregá. Mi ta serka di muri. Mi ta serka di pèrdè tur kos ku mi a lucha duru p'e. Mi ta serka di hundi finansieramente. Mi no sa ki desishon mi tin ku tuma. Mi ta serka di bai den profundidat di problema. Mi ta sinti ku mi mannan ta swak pa sigui rèk i perseverá. Mi forsa ta kabando. O Tata, no permití e enemigu hoga mi. Rèk bo mannan di amor i bin reskatá mi. Bin yuda mi, Hesus. Mi ta yama riba bo nòmber awe pa yudansa. Ousilio, Señor, ousilio! Bo palabra bisa mi awe den Isaías 43, versíkulo 1 i 2, Asina Señor bo Kreador ta bisa, No tene miedu, pasobra ami a redimí bo. Mi a yama bo na bo nòmber, bo ta di mi. Ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo, i dor di e riunan, nan no lo lastra bo bai ku bo. O Tata, yama mi na mi nòmber i redimí mi den nòmber di Hesus. Habri mi oreanan pa mi skucha bo bos suave ku ta yama mi na mi nòmber. Kita miedu for di mi i duna mi forsa pa bai un mia mas. Bo a bisa mi ku ni e awanan ni e riunan lo no lastra mi bai kuné. Mi sa ku bo ta ku mi, pasobra bo a bisa mi esei. Mi ta sinti bo presensia huntu ku mi meimei di e awanan di problema, i mi tin fe ku lo bo rèk bo mannan santu i salba mi, pasobra asina mi Kreador a bisa i e lo hasi esei sigur. Danki pa duna mi un spiritu di kurashi. Danki pa duna mi forsa pa enfrentá tur kos. Ta mi orashon den nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Aleluya! Dios su palabra ta sí i amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la.